Shwmae, a chroeso i fideo drilio uned 15 o'r cwrs Sylfaen. Welcome to the drilling video for Unit 15 of the Foundation course. Fel arfer, peidiwch ag edrych ar eich cwrs lyfr wrth i ni fynd trwy'r drilio. As usual, please don't look at your course booklet while we're going through the drilling exercise. Yn yr uned yma, dyn ni'n mynd i fod yn disgrifio pobl a phethau. Describing people and things. Gadewch i ni ddechrau trwy ddisgrifio ceir. Let's describe some cars. Mae'r car yn swnllyd. Mae'r car yn swnllyd. The car is noisy. Mae'r car yn swnllyd. Mae'r car yn dawel. Mae'r car yn dawel. The car is quiet. Mae'r car yn dawel. Mae'r car yn araf. Mae'r car yn araf. The car is slow. Mae'r car yn araf. Mae'r car yn gyflym. Mae'r car yn gyflym. The car is fast. Mae'r car yn gyflym. Da iawn. Nawr, dyn ni'n mynd i ymarfer nifer o gwestiynau ac atebion posib. We're going to practice some questions and some possible answers. Pa mor dal dych chi? Pa mor dal dych chi? How tall are you? Pa mor dal dych chi? Ac os ydyn ni moyn gofyn y cwestiwn i un person, neu rhywun i'n nabod, what's the informal version of that question? Pa mor dal wyt ti? Pa mor dal wyt ti? How tall are you? Pa mor dal wyt ti? Ac os ydyn ni moyn gofyn am ddyn, asking about a man, pa mor dal yw e? Pa mor dal yw e? How tall is he? Pa mor dal yw e? A gofyn am fenyw, asking about a woman, pa mor dal yw hi? Pa mor dal yw hi? How tall is she? Pa mor dal yw hi? A sut ydyn ni'n ateb mewn troedfeddi a modfeddi in feet and inches? 5 troedfedd. 5 troedfedd. 5 foot. 5 troedfedd. 5 troedfedd. 5 modfedd. 5 troedfedd. 5 modfedd. 5 foot 5 inches. 5 troedfedd. 5 modfedd. 6 throedfedd. 6 throedfedd. 6 foot.
6 throedfedd. Nawr mae'r ddau air, troedfedd a modfedd, yn fenywaidd. Both words for feet and inches a feminine. Felly, dyn ni'n dweud 6 throedfedd, 2 fodfedd. 6 throedfedd, 2 fodfedd. 6 foot 2 inches. 6 throedfedd, 2 fodfedd. 4 trodfedd, 4 modfedd. 4 trodfedd, 4 modfedd. 4 foot 4 inches. 4 troedfedd, 4 modfedd. 2 trodfedd, 2 modfedd. 2 trodfedd, 2 modfedd. 3 foot 3 inches. 2 troedfedd, 2 modfedd. Da iawn. Cwestiwn arall nawr, another question. Pa mor dda dych chi'n gallu nofio? Pa mor dda dych chi'n gallu nofio? How well can you swim? Pa mor dda dych chi'n gallu nofio? Ar atebion posib? Yn dda iawn. Yn dda iawn. Yn eitha da. Yn eitha da. Dwi ddim yn ddrwg. Dwi ddim yn ddrwg. Dwi'n ofnadw. Dwi'n ofnadw. A'r cwestiwn ola. Pa mor aml dych chi'n mynd ar wyliau? Pa mor aml dych chi'n mynd ar wyliau? How often do you go on holidays? Pa mor aml dych chi'n mynd ar wyliau? Ac os ydyn ni moyn gofyn going to the dentist? Yn Gymraeg, mynd at y deintydd. Pa mor aml dych chi'n mynd at y deintydd? Pa mor aml dych chi'n mynd at y deintydd? How often do you go to the dentist? Pa mor aml dych chi'n mynd at y deintydd? Pa mor aml dych chi'n mynd i'r sinema? Pa mor aml dych chi'n mynd i'r sinema? How often do you go to the cinema? Pa mor aml dych chi'n mynd i'r sinema? Pa mor aml dych chi'n teithio ar y trên? Pa mor aml dych chi'n teithio ar y trên? How often do you travel by train? Pa mor aml dych chi'n teithio ar y trên? Pa mor aml dych chi'n golchi'r car?
Pa mor aml ydych chi'n golchi'r car? How often do you wash the car? Pa mor aml ydych chi'n golchi'r car? Ar atebion posib? Unwaith y flwyddyn? Unwaith y flwyddyn? Dwywaith y flwyddyn? Dwywaith y flwyddyn? Tair gwaith y flwyddyn? Tair gwaith y flwyddyn? Pedair gwaith y flwyddyn? Pedair gwaith y flwyddyn? Byth. Byth. A dyna ni ar gyfer uned 15. Pob hwyl, ac fe wela i chi cyn bo hir.